Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Coco, tu fais quoi ? Je nettoie les chaises. Tu nettoies les chaises ? Oui. Pour l'émission de cuisine de ce soir. Bah oui, c'est mieux, non ? Ah bah oui, ouais, ouais, ouais. Comme ça, les gens s'assoient sur des chaises propres. Voilà, et je vois, tu as mis combien de chaises par table, là ? Six. Six. Oui. Hein ? Et tu as mis 2 mètres entre les tables. Entre les tables, oui. Voilà, donc on respecte les gestes barrières. Oui. Voilà, ok, alors. Voilà. Bon, ben, c'est bon. Comme ça, on peut passer une soirée tranquille. Voilà, en espérant que, hein, il pleut pas. Bon, on va planter un couteau. Ah ben, pa mal. Bah, lès sa pou moin. Moin fé sa, moin. Lé bon ? D'accord. Ok, Coco, à tout à l'heure. Ok, à tout à l'heure. Allez. Une blague ? Bref. Ah, c'est quoi une blague ? Salut. Hein, ça va, toi ? Oui. Ouais. La jolie chemise ? Oui. Ouais. Ouais. Tout est carré. Tout est carré ? Ouais. Le corps est carré ? Tout est carré. Eh ben, dis donc. Mé bon, ben, alé, lé karé isi, alor, ou démar la kuizine, la, donk. Ah oui, bon, la fin. La fin ? Oui. Eh, poukoi komans la kuizine, la fin ? Ah oui. Mé bon. Oula, sa mi... Tiens. Voilà, toujours les oignons. Èl i fé les oignons toujours. Bon, François, ça va ? Mi, sa va, presque. Allez, allez, on y va presque, on y va presque. Bah, kosa la arivé la ? Kosa la arivé ? Hein ? Regarde ça. Ben, kisa la mèt kanar la konmsa ? Sa, Toto, sa la mèt kanar la konmsa, té ? Regardez. Hein ? Eh ben, dis donc, Toto, ça va ? Non, koman ? Hein ? Bon, alors, Toto, sé ou sa fé le kanar ? Oui, nou néna in produi i sort in ti pé shé Minatier, Rivière de Pluie. Ouais, ouais. É sé in produi, li néna in sharkitri, pou moin, sé in sharkitri, pétèt le pli gran sharkitri de Frans. Hein. É sé produi, voilà, ke sé, li ofèr anou zordi, li ofèr anou in kanar ki vien de son sharkitri. Sa, sé in viann de koshon noir. De koshon noir, ouais, mé la po lé pa noir, hein ? Li lavé di amoin, ouais, sa sort d'in péi, mé ma fine oublié. Eh bon, fine oublié. An tou ka, sé in viann, lé asé shèr. Hein ? É apré, nou néna koi ankor la, té la ? É apré, li fé anou in ti por pété. Ouais. Ou lé sir ? Kan mi di pété, i vé pa dir. Sé in por a dégusté. Ouais, a dégusté. Hein, sé manz a lapéro. Ouais. Mé apré, li néna bonpé de shoz. Dakor. É ou, kosa sa fé anou konm, koman sa fé anou sa ? Mé konm li la di anou, sa sé in viann, i fo fé in sivé. Fo fé in sivé. Voilà. Dakor. É sèrtin pèrsone i manz pa, bon, koté por, bon, nou la fé in kanar, ben, i sra oblizé fé in sivé mèm pou sa. In sivé kanar mèm, alor. Ou koné pou kisa li koz, hein ? Voilà. Hein. Sé touzour pou moin. Pou ou mèm, alor. Bah oui. Parske ou manz pa por. Bah non. Mé sa, sé pa in por, sa, sé in por noir. Ben non, lé pa parèy. Lé parèy ? Non. Sé le kouzin. Ah bon. Sé le kouzin. Hein, bon, alor, ok. Bon, ben, apré, kosa nou néna, nou néna osi Krishna avèk nou, koman i lé, Krishna ? Bonsoir, Jean-Claude. Hein, bonsoir tout le monde. Hein. Bonsoir à tous. Nou néna dot pèrsone osi ki va vnir talèr. Hein ? Mé se soir, ou fé pa la kuizine ? Mi èd, donn in ti kou d'min. Konm dabitid. In ti kou d'min, oui. Lé bon, alor. É Nénène, son min dan son posh. Hein ? Ali, toultan, li donn in ti kou d'min avèk la min dan posh. Ben oui. Hein ? Patrick, koman i lé ? Lé la, konm dabitid. Lé la, konm dabitid, hein ? Nou sava ankor, na Christelle de lot koté laba, na Ingrid osi té laba, na Charline, bien sir, Charline, hein ? Ben oui. Hein ? Konm dabitid. Konm dabitid, konm dabitid. Épi nou néna osi Krishna, non ? Raji. Chwali. Chwali. Ou la vi koman mi koné mintnan, hein ? Lé bon, alor, épi apré, na Julie, bien sir, hein. Koman i lé, Julie ? Bonsoir. Bah, ça va super. Ça va ? Ouais, ce soir, on va voir les deux cuisines, donc du porc et du canard. Voilà. On aura l'occasion de voir ça. Voilà. Et qui cuisinera, donc on le verra bien, quoi. Lé bon, alor, ok, voilà. Alor, mé nou rès Saint-André se soir, hein ? Lé bon, parske nou sava, ben, na pa por aswar, hein. Enfin, le porc, mi parl, non, et avec l'équipe, bien sûr, de Saphir. Saphir Academy. Saphir Academy, qui va nous rejoindre tout à l'heure pour la cuisine. Tout à fait. Voilà, atann shanzé, hein. Apré, nou néna Andina, Davy. Bonsoir. Ça va bien ? Super. Ouais, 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 ouais. Toujours content d'être avec vous. Lé bon. Donc, ou la abiy an jaune aujourd'hui ? Oui, ben oui. D'accord, et après ? Mi la abiy, mi, comment dire, va avec le canard. Va avec le canard. Ah oui, tout à fait, assorti. Assorti. Ah ben oui. Lé bon. Apré, nou néna in ot la, isi, prèsk a la limit, in ti pé jaune, jaune osi, pa de jaune osi, non ? Sa, sé la limièr, lé zone. Sé la limièr, alor, François. La limièr, lé zone. Hein, alor, François Auré. Ce soir, donc, nou néna kanar, koshon. Ouais. Koshon, i sort loin, i paré. Ouais. Bon, la pa di ousa i sort, mé bon. Ouais, koshon noir. Pétèt la ni a pié, mi koné pa. A la ram. Ah, voilà. En tout cas, li sort noyé ce soir, hein, dan le vin rouge, puisque dan le vin rouge, ouais. Ce soir, sivé. Voilà, hein. Sivé. Ah, bon. Bon, ben, ékout, nou va voir sa, épi nou va atrap bann safir. Lé bon, lé bon, dans un instant. Oui, hein, dans un instant, dans sa belle robe de soirée, on aura l'occasion de voir Saphir. Ou lé sir sa va èt in bèl rob de soiré ? Ah, j'en suis sûre et certaine. Ah bon, dakor, alor, lé bon, alor. Demann lo kanar, kosa pou fé avèk li. Ben, kosa ou la fé kanar la, Toto ? Kosa li vé ? Ah, Toto. Ali mèm la désidé, li vé sa, li vé sa. Hein ? Ah ben, il y a Saphir qui arrive dans sa belle robe. Koman i lé, Saphir ? Li sa plish la, lé bon. Ou sa plish la dan in rob konmsa. Atann, fé in gran plan. François, ou fé in gran plan la, hein ? Waouh ! Magnifique. Hein ? É ou plish lay ? Mi plish lay, zoignon, mi kraz piman. Oui. San ki vol dan mon zié, parske lé zié blé i fatig in moman. Ah. Apré, ma rogard in ti pé manzé konmsa, mi gingn fé. Lé bon. Dakor. De tout fason, Toto lé la, li sa organiz sa. Toto, pa oubli kékshoz, non ? Le vin rouz, néna ? Néna in kav. Néna in kav. Gard sa. Néna in kav. Ben. Isi, Kanal Austral, i mank pa rien. I mank pa rien. Donk, Merci à qui ? Hein ? Merci à qui ? Ah, Christelle. Hein, la logistique. Bien sûr. Et son papa. Lé bon, alor. Bon, ben, OK, nou sa kuiziné, alor. Ouais. Nou komans. Ingrid, ou fé kékshoz zordi, la ? Non, je mange. Ah, tu manges, d'accord, alors. Non, ne mange pas parce que c'est lui qui doit fédérer ce soir. Ah, fédérer, d'accord. Lé bon, ben, alon, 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 alon. Alon, alon, alon. Patrick, ou mèm i atak kanar konmsa, alor ? Ouais. Hein ? Kosa ou la vi pou i atak kanar la ? La, in instan, li lé noir, hein. In instan, li lé noir, alor. La shèr lé bien ? Ah, ouais, ouais, ouais. Kisa i koup la tèt ? Kisa i koup la tèt ? Tèt kanar la, i ramas pa ou sa ? Ah, la tèt kanar i ramas pa ou ? Épi, di mi, la tèt kanar, tèt volay, la pat. Li manz tout kalité la tèt. La tèt poison. OK. Mé bon, é la viann la, hein, sa, ou voi ke sé in koshon noir, on diré pa, hein ? Mi pans pa. Hein, mi pans pa, hein, parske la, oui, kosa i ariv ? Ingrid la di konmsa, sé in véjétarièn. Akoz ? Parske li la fatigé voir la viann konmsa. Li la fatigé voir la viann ? Pa de sora dan marmit, li va dir. Ben, ouais, ouais. Bon, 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 ben, mi lès koup ali ankor, parske li la dékoup in ti pé pou nou, mésyé Minatchi, hein, mé fo rodékoup ankor in ti pé konmsa, hein. Hein, é aparaman, sé in viann lé rapid a kui, hein, parske sa tré vit, sa, hein. Ah ouais. Ouais. Mé sé le kanar ki va prann in ti pé plis de tan, la, hein. Sa, sé dé viann lé pa dir. Lé pa dir. Va alé asé vit, mé mèm le kanar. Mèm le kanar. Dakor, voilà. É pou sa fé rovnir ali. Voilà. Lé bon, la. Li rovien talèr, moin, alor. Ouais. Sa fé rovnir le kanar. Ouais. Sa, sé le pété, hein ? Voilà. Lé bien pété, hein ? Ah oui, fo pété, fo bien pété, fo bien pété. Lé tann, hein ? Rogard le zo, tout, i koup avèk in kouto, la. Ki, normalman, ti kouto i koup pa, sa, hein ? É la, i koup ali tout, hein ? Ouais. É d'apré, pou fé soté ali dan luil konmsa, la, i fo absoliman fé bouyir in ti pé, fé kui ali, non ? Ah, ben, Maximin i doi avoir in sekré. Ah, ouais, ouais. I doi avoir in sekré parske li, o nivo la sharkitri, i fé in bon moman, li lé dedan. Ouais. Donk, li koné, sé in om ki koné son métié. Li koné son métié. Li koné son métié. É apré, zordi, bon, pou zèr son sharkitri, i doi pa èt fasil pou li. Ouais. É mèm se soir, nou la invit ali. Bon, pétèt li lé fatigé, li la pa gingn se soir. Ouais. Mé an tou ka, nou remèrsi ali pou sé produi. É mi pans ke nou va rovnir souvan. Lé bon, dakor, alor. In bon pété. Voilà. Ou lav ali in pé, ou, kanar la, hein ? Oui, mé la, hein ? Sa, sé in ti pé. Mé i mèt pa konmsa dan marmit, sa, hein ? I fo lav in pé, hein ? Hein, parske ou koné pa kisa la tou sali, bonpé d'moun, hein, sé sa. Hein, si la min la tou sali, ouais. Hein, voilà, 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 hein. Mé bon. C'est ça le cochon, Sa, an fèt, sé in koshon noir. Un cochon bleu. An fèt, mi èksplik in ti pé, hein. Regard Malbar la, hein, li lé blan, mé son barb lé noir. Oui. Hein ? Voilà. É bin, koshon la lété parèy. Li lé noir, mé sa po lé blansh. C'est vrai ? Oui, bin, regard, voilà. Hein ? Koshon la, voilà, li lé la, hein. On dirait li lé pa gra, hein ? Non, li lé pa gra, voilà. Sé kèk shoz i sort Hong Kong, sa, non ? Té bon, le fou. Hong Kong. La di sort Hong Kong. Hein ? Ou koné Hong Kong ? Sort Hong Kong. Certainement, si tu le dis, hein, écoute. C'est tendance. Hein, tu vas tendance ? On commande sur Wish. Ben, ah là là. Ouais, osi fé la pub pou Wish. Ah, pas de publicité, excusez-moi. Lé bon, lé bon, lé bon, hein. Il y a des actions là-dessus ? Commence, commence, faut bien commencer un jour. N'est-ce pas ? Ben, écoute, les Tout ça bien traité. É sa, in marmit, Patrick. Ah, néna in pé dolo dedan. Ouais. Ah. La, sé revni in pé d'luil, la, hein ? Oui, ouais. Sé sa, hein ? Sa fé, atann, mèt in pilon la, konmsa, sa pou. D'accord. Comment c'est ça ? Ah, ça fait quasiment pareil. Ah, c'est pas la fameuse question, qu'est-ce que le kalou, qu'est-ce que le pilon ? Mé réponn amoin si ou koné. Parske si ou poz amoin la késtion konmsa, ou koné. Ou koné, abitièlman, la. Ouais. Mi pran, mi néna in moulin éléktrik, donk mi poz pa sèt késtion-la. Ah bon, d'accord. Mé mi sipoz ke sa doi èt le kalou. Oui. É sa doi èt le pilon. D'accord. Donk, le kalou, i rant dan le pilon. Lé bon, d'accord. É la, ou kraz. Ah, normal, non ? Dan le kalou pilon. Lé bon. Ladan, sé koi, la, Toto ? Jirof, hein ? Jirof. Donk, fo pil jirof, hein. Pil jirof. Èske mi pil bien ? Èske mi pil ? Mé la fatité, sa fé kari de linz soiré. Sa piman la kour mèm, sa. Hein ? Sé in bon kalité piman, non ? Sa piman, sa. Hein, hein. É Toto, kosa ou mèt dedan, le sèl mintnan, hein ? Non, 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 jirof. Non, sé jirof. Jirof, toujour jirof, hein ? Toujour jirof. Alors, Juliane, alors, Safia, ben, bien sûr, quand c'est Safia, forcément, mi vien regarder. Attends. Alors, Safia, tu sais cuisiner ? Bah, écoute, oui, je sais cuisiner, mais après, qu'est-ce que tu cuisines un petit peu, là ? Bah, écoute, elle cuisine avec grands cheveux, avec robe soirée. Eh, comme dit Madame Erika Barège, que je salue encore une fois, les femmes sont capables de faire plusieurs choses à la fois. Ah. Voilà. Bah, j'ai fait la cuisine, robe de soirée, talons aiguilles. Tout est, et grands cheveux, hein. Grands cheveux. Voilà. Voilà. Et elle assume pleinement. Et il brille, hein, regarde. Bien sûr, Safia. Ah, voilà. Tiens, Safia, à l'état brut, ma chère. Ouais, ouais. Donk la di amoin pil, la di aou pil jirof. Ouais, ouais. Pil jirof. La demandé si Safia la fine tayé ou pa ankor. Hein ? Ah là là, brut, il a. Écoute, brut de, voilà, voilà, mais très pur à l'intérieur. C'est ça. Ah, lé tayé à l'intérieur. Ouais, c'est ça, alors. Hein ? Anzina, tu fais quoi avec les tomates ? Faut couper les tomates encore ? Ben oui, parce qu'il y a quand même deux gros caris à faire et c'est des caris qui nécessitent beaucoup de tomates. Ouais, ouais, d'accord. Alors, ah, aussi, tomate à la fin ? Ben oui, je vais l'aider encore un petit peu avec la main, hein, va prendre le couteau. Mais bon, d'accord, alors. Alors, on va prendre le couteau, on y va. Tiens. É la mèm, lo viann de por osi, la, fo lavé, hein ? Oui, fo lavé, oui. Fo lavé, hein ? Non, mé in viann, ke sa dan le frizératèr ou dan le konzélatèr, i fo toujour in ti pé d'sèl. Ouais, ouais. I fo mi shèrsh amèn konmsa. Ou la pran pilon de kaz ? Non. Ouais. Mé tout sa lé super, hein. Ouais. Lé mié. Ben, mi èmré bien. Sé abitièlman, mi voi an boi. Plaisir. Ou konmsa, non. Ah, là, voilà, il y a des hommes là pour hacher les tomates. Alors, hacher les tomates. Ah bon ? Larivé alor, hein ? Nou la amenn bra for pou pilé. Ou la amenn dé boys ? Oui, nou la amenn dé boys, omoin, fo travay azot in pé. Ah bon, dakor, alor. Ah oui, i fo. An ékip, an ékip, sa va pli vit. Ah oui, là, c'est sûr que ça va plus vite, hein. Ça te convient, c'est encore plus simple. Un instant, 2 secondes, sera fini. Bloqué. Ah ben voilà. Bloqué à table. Tu as bien fait, cocotte. Là, voilà. Mi vèy azot, non. Vèy azot. La limièr lé bon. Ah, i rovien vit, sa. Oui, ben. Ah, lo fé lé bon, la. Hein ? Toto, li, sé son fé d'boi, li, hein ? Pou lo por, hein ? Ah, ou lo kanar ? Kanar. Ah, ou kanar, alor, hein ? Christelle, t'as trouvé le vin ? T'as trouvé le vin ? Oui, j'ai trouvé le vin. T'as trouvé le vin ? Oui. Bah, tu ranges le vin pour le civet. Ah oui. Ouais. Il fallait, hein. Il fallait. Hein, é la, ou kashèt, ou kashèt sa. Kashèt sa. Vas-y, sort koman i lé. Ah oui. Li vé pa montré, li. Sa, sé in ti sekré, li. Sa, sé pa du vin, sa. Hein, sé in ti vermouth. In ti vermouth. In ti vermouth. Hein ? É la, apré, la, li pou fé son ti trik la. Ouais. Apré, li donn amoin, mi sa ramasé. Ah bon, voilà. Pour la prochaine fois. Ah, voilà. Voilà. Toto na dé sekré. Ma té koné lé sekré de Toto, mé la, sé vréman dé sekré, hein. Ça, c'est vraiment des secrets, ça. Ah ouais, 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 t'as vu le secret de Toto ? Oui, oui. Ou la vu ? Ou la vu ? Oui, oui. Hein ? Il faut être complice dans les secrets, hein. Complice dans les secrets. Ah ouais, t'es sûr ? Oui. Zot dé la. C'est bon. Ça, c'est le girofle que Safia la pilé, hein ? Voilà. Tu rajoutes un peu girofle là-dedans, hein ? Bah. Vien de rajouter un peu girofle aussi dans le canard, hein ? Oui, oui. Mais disons, les deux est pareil, là, non ? Les deux civet pareil, hein ? Les deux civet presque pareil. Presque pareil, ça. Oui, civet presque pareil, ça. Voilà. Et là, qu'est-ce qu'on a rajouté, là ? Poivre. Poivre, hein ? Poivre, hein ? Ah, d'accord, le goût mignon. É sa, gro sèl. La, alé konmsa dedan, hein ? Ouais. Sa fé in sivé, lé toufé ou la ? Hein ? Vodka. La, koman i lé ? Rès kui ? Hein ? Non, mé li va rann in pé, li va rann in pé, épi li va kui in pé an mèm tan. Ah ouais, dakor. É apré, mi gingn rouz ali, moin. Ah ouais, dakor. Ou la pa mélanzé rien, la, hein ? Non, non. Talèr. Ou retourn dan la kuizine, ou, hein ? Éséy. Hein ? Éséy, hein ? Ouais. Sa bien ? Lé vré, sa bien. Ah. Fé pa de pub, in ti pé. Non, non, mé la kuizine i travay dedan, la, hein. Lé dan la mashine i koup zoignon. Ben, sé sa. Sa, in ti pé. In ti big up avèk tout mé kolèg. Lé bon. É tout lé téléspèktatèr Kanal Austral, hein. Donk, la, ou fé le Bernard, la, non ? Non, hein ? Mi pé pa ranplas Bernard. Bernard, sé Bernard. Bernard, sé Bernard. Moin, sé Krishna. Pa parèy, hein ? Coucou Bernard. Coucou Bernard. Bon. Toi, le mien, maintenant. Ou la démotivé. I paré la di konmsa. Konm ou ? Ouais. Ah ouais, sé o promié, si, si. Ah ouais, ou fé rir. Mé, eh, ou fine vien, moun i koup zoignon avèk in kostim, ou ? Ah, Miguel. Sé rienk a la Sophie Academy, ouais. Hein ? Rienk a la Sophie Academy. Non, non. Ah, ou fé rir, ou gingn pa fé konm mi, moin. Mi pran mon tan. Fé lé shoz bien. Ou la déza fé kui manzé, ou ? In ti bout. Ah bon ? An zénéral, pa, an zénéral, pa sa ka momon, ouais. Ah bon, dakor. Inkièt pa, la. Konm manzé tro fad, téléfone. Ah, dakor. Bon. Ah, ou la pankor fini, fini komans prépar zoignon vèr. Ah, mé fo préparé tout. Hein ? Omoin, kan li fini, tak, tak, dedan. Ah. Mé i fo émé, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Si i èm pa, i avans pa, hein. Fo émé. Fo émé. Fo émé. Ouais. Sé in pasion. Tonm dedan konmsa oubien la ariv aou par pasion sa, ou ? Ben, mi suiv tonton. Ah, suiv tonton. Suiv tonton toultan, hein. Ouais. A fors de sérémoni, alé partou. Ouais, ouais. É ou la fé le métié. Fé mon métié. Voilà, hein. Voilà. Fo dir k'ou travay dan in kuizine santral. Voilà, mi di pa lékèl, hein, mé travay dan in kuizine santral. Hein ? Pou lé zanfan. Pou lé zanfan. Pou lé zanfan. Ouais. Mé lé trè mékanizé laba, non ? Mékanizé, épi fo lé fizik. Fo lé fizik. Fo lé fizik. Ouais. Kèl zépis ou rajout dan le kanar la, apépré ? Na rienk le tin dedan, zirof. Poiv, zirof, sa, hein. Poiv, zirof, de sèl osi. Ben, hein ? Apré, sé tou. Hein ? Apré, talèr, rajout le rès. Hein ? Mé la, déza, la koulèr lé zoli, hein ? Koman sa, sé bon koulèr. Ouais. Sa lay, sa. Ouais. Hein ? Donk, zot i pran in pilon pou fé zoli. É apré, mèt dan la mashine. Sé sa, mé na bonpé lay. Hein ? Mé mi sa koup zoignon. Hein ? Sa va, sa va, koman i fé ? Ékout, mi fé pa, mé bon. Fé blan, hein ? Sa mèt zoignon la, alor ? Hein ? Bon. Sa, sé pou lo kanar, alor ? Ouais. I fé pa lo grin parske néna barkèt poison. Ah, mé bon. Ouais, parske néna in pé d'moun i manz ni kanar, ni por. Ah. Hein ? Bin, la, in pé poison. Hein ? Bon. Lo kanar, li tann. Li tann ? Oui. Donk, li kui vit, alor ? Ouais. In instan, alor ? Ah, oui. Mé bon, alor, OK. Donk, zoignon, ta la, lay mintnan, hein ? Ouais. Voilà. É atann, mèt pa zinzanm dedan, hein ? Bin, i pé mèt. I pé mèt, mé pou in sivé kanar, pa la pèn. Pa la pèn, hein. Apré, razout tomat, apré. Dan in instan, tomat, hein ? Oui, dan in instan, tomat. Alé, bien épisé, hein ? Avèk troi zépis dedan, la, hein ? In bon sivé kanar, i fo dé zépis, hein ? Sé vré, par kont. Oui, in bon sivé kanar, i fo bien luilé isi. Na luil osi ? Ah, oui. Hein. Sé in sivé kanar, pa luil, la. Koman, koman té manz la kaz momon lontan, anfin, i manz touzour. Ouais, ouais. Hein ? Voilà, in sivé kanar avèk de luil, hein. É la, ou ariv avèk tout tomat. Ah ouais. Alé, razout out tomat. Oui, c'est mieux. Fé travay avèk bann miss, hein. Fé travay azot, alor. Ouais. Je suis pas miss. Oui, assistant. Alors, est-ce que je m'en sors pas mal ou ça va ? Non, c'est trop épais. Kisa i kuizine shé ou ? Ah, c'est pas moi. Ah. Ouais. J'ai un cuisinier. Hein ? Non, mais j'ai un cuisinier qui vient spécialement pour moi. Ah bon ? Spécial pensée, une petite pensée pour lui, d'ailleurs. D'accord. Ou bien c'est maman. Maman aussi. La cuisinière, c'est maman. Maman aussi. Mais elle est pas à la maison tous les jours, malheureusement, donc. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Voilà mon sauveur. Ah, ou fé rir. Tu m'as sauvé, là. Ah, lo kou teknik, alor, lo kouto, lam anlèr, pa koup doi. Bien konpri la leson, sé bien. Li la razout in pé d'sèl dedan, hein, Toto, hein ? Oui, ouais. La, ah oui, tourn, tourn, Toto, i razout, sa fé dedan, hein ? É la, poukoi ou razout de vin, la ? La, la fine gingn la koulèr, hein ? Non, poukoi mèt de vin dedan ? La, poukoi ou razout de vin, i fine gingn la koulèr, hein ? Oui, bah. É sa mèt dé ti fèy kat épis. É la, dé ti fèy kat épis dedan, hein. Voilà. Sé in bon sivé, fo in pé fèy kat épis. Non, mé kom néna. Ouais. Mé néna in pé di sa ravinsara. Ouais. Ravinsara pli pti, kat épis pli gro. Voilà. Néna in pé di o kontrèr. Alor, ou koné pi à quel saint te vouer, hein, de toute façon, hein. De tout manièr, amoin kan i di kat épis, mi gard kèl avèk kat zépis, moin. Hein. Ou bat sa vitman, la, hein ? Ah, ouais. Hein. Mé lo kanar lé tann, hein ? Donk sa va vit, la. La, lo sivé por, hein ? Li rant son lo. Ou fine mélanz ali, la, hein ? Non, li rant son lo. Li rant son lo. Apré, mi lès ali, mi rouzi in ti pé, apré. Ah, lé bon. Rouzi. Ok. Li kui an mèm tan, ouais. Kui an mèm tan. Sa, apré, pi bezoin fé gro fé. Ah, i paré ke sé in por ki lé tann, sa. Ben. Ouais. In por noir, mé la po lé blan. Ben, i vé dir, oh, la kuizine, nou pé fé an 3, 4 èr d'tan, 6 èr d'tan, 10 èr d'tan. Mé an 1 èr d'tan, si ou pé fé. Voilà. Ankor ? Hein ? In ti pé d'sèl. Mank in ti pé d'sèl ? Non. Ouais. Té mank in ti pé d'sèl, hein ? I réazis la, hein, konmsa, i sa, hein ? Oui. I réazis. É la, ou razout lo vin tout de suit, la, hein ? Ouais. Hein ? Vin royal. Razout pa bonpé, la. Non. Voilà. Toto, la, si domoun i di amoin, zot la pa vi koman i fé, la. Ma mont azot tout, moin, la, hein ? Ben, normalman, toultan, zot i di koman mi mont pa zot, ouais. Ouais. Mé toultan, i di, mi mont pa zot la kuizine, nou koz solman. Hein ? Zot i di, nou mont azot la kuizine, hein ? Ouais. Ben. Mé sa, sé mon fason de fèr. Ouais. Apré, ou pé fé frit lo kanar. Ouais. É apré, tout lo moun i fé a son fason, de tout manièr. Ah bon ? Apré, la sorti, fo. Ah, hein. Lé bon, tout lo moun lé abitié fé la kuizine kréol. Comment ça va, toi ? Ça va bien. Ah, ben, tu fais pas la cuisine ce soir ? Non, ce soir, je regarde. Tu regardes ? Oui, j'apprends. Ah bon ? On va apprendre. Tu vas apprendre ? Oui. D'accord, alors, allez, bon, ok. Hein ? É la, kom nou la vi lèr in ti pé koryas avèk lé zémision ke nou lavé sèt aprémidi, ouais, nou di koman i vo myé nou sort in ti pé rapid, parske sinon sa moin minui. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Parske ou rogard la kèl èr i lé déza. Hein ? Déza 10 èr dan in instan, 10 èr du soir, nou ankor la, hein. Nou fé in manièr sa in ti pé vit, manièr domoun i manz bonèr, i rant in pé bonèr. Ouais. Mèm lé vandredi soir. Ben, néna in pé travay domin matin. Moin, travay domin matin, moin. Kom tou lé vandredi, kom tou lé samdi matin, dopi 23 an, hein. Ouais. Ah ouais. Toto, vien. Sa va, i avans ? Sa va, ya. Ouais, sa va, la. Ah oui, ben. Ankor in dizèn de minit. Sa va ? Ouais, sa va, ya. Oui, sa va. In dizèn de minit, lé bon. In dizèn de minit. Ah, ou sé mi gouté ? Mé mi gout nat sèl. Ou gout nat sèl ? Lé bon. Ah bon, la, lé bon, la, nat sèl ? Ah oui, kuiziné, oui. Kuiziné, lé bon. Ouais. É kosa ou la désid fèr la, Coco ? Ben, une salade de concombre. Une salade de concombre, alors ? Oui, j'ai eu de l'aide, tu vois. Ah, bah oui, ou la, bien sûr, toujours aidé. Ah, mi voi, mi voi, mi voi. Lé pa in ti pé gro pou in salad konkonm la, Coco, non ? Un petit peu, mais bon. Un petit peu. Bah, après, on coupe en deux, si tu veux. Voilà, après, on peut recouper en deux, ouais. D'accord, c'est bon. Hein ? Ça ? Tout. Sa koup, koup pa. Ben. Alors, vo myé Patrick i koup, hein ? Oui, voilà. Hein, parce que, hein, sinon, on koup doi talèr, hein ? Ben, akoz ou koup konmsa, Patrick ? Ah, lé bien, alor. Et voilà. Hein ? Mé ri pa. Mais c'est bien, il a donné un coup de main. Voilà, il a donné au moins un coup de main. Voilà. La prochaine fois, il saura qu'un salad concombre. C'est le geste qui compte. Voilà, un salad concombre, il coupe plus fin que ça, hein. Plus fin. Voilà. Hein ? Mé la, koman sa koup sa fin konmsa, ou risk koup out doi, la ? Je sais pas. Mon Dieu Seigneur. Ou lé la ziska domin matin konmsa ? Ou alors on le coupe en deux, hein ? Coupe en deux. Ouais. Ouais. La, lo por la, na koi dedan la ? Pa gran shoz la, na sèl, na poiv, na zirof, épi na lo tin, hein ? Lo tin, ouais. Sé tou, hein ? Pa plis ke sa, hein ? La, sé rann son lo. Hein ? Parske li lavé bonpé dolo. Non, moin, li rouzi in pé apré. Hein ? Kan li rouzi la, li mèt zépis, hein ? Ah. Voilà. Fo konèt sa, tousa, hein ? Spésialis la, gard son min dan son pos, hein, toultan, hein. Mi voi, mi voi. É la, li rann son lo mèm, alor. Prèsk fini, hein, non ? Prèsk fini, hein. Prèsk fini, hein. Sa rouzi in kou, apré, i mèt zépis dedan, hein. Voilà, nou atann, nou atann, nou, la, hein. É la, konm li fine rann son lo, razout zoignon tout suit dedan, hein. Ouais. Konmsa, hein. Voilà. La, sa razout tout zépis tout suit la, non ? Ouais. Ba. Lay. Tomat. Ben, si ou mèt pa tro tomat, sa, hein. Sa, sé bien. Ouais. Atann, sa trap devin pou. Kouv ali in ti pé la, pou lès ali kui in ti pé. Ankor. Hein, lo tomat kui. Fo ke tomat i kui. Gout in kou de sèl. Et délicieux. Parfait. Lé bon, sèl ? Lé bon. Ah, in gou de sèl ? Ah oui, c'est parfait. C'est parfait. Le goût est inouï. D'accord. Inouï. Ah oui, il fait nuit et il est inouï. Le sel lé bon, le gou, le kari lé bon, zépis lé bon, tout lé bon dedan. Ah non, ma pa anvi de manz la viann dsi, mé lé an karèm. Néna in pé de la sos, sa. Non, manz dan fé, lintèrdi, sa, manz dan fé, hein. Ah ben oui, écoute, parce que pour les péchés des hommes, ah oui, oui, lé vré. Ben, bien sûr, pour les péchés des hommes, il faut bien que les femmes, des fois, se sacrifient pour purifier tout ça. Ah bon ? Bien sûr. Les femmes. Fanm fé lo tou, i manz pa dedan, li, non ? Non, mais bien sûr, mais les femmes, là, la rien de mieux. Lo vin dedan, hein. Voilà. Et là, on ajoute, ah ouais, on ajoute presque tout. Non, pas toute la bouteille, hein, parce que Kosa ou fé avèk sa, ou la ? Sa va èt de fé ? A défo de marsh dedan. Ah, sé la, apré. Oui. A défo de marsh dedan. Bien sûr. On va mèt sou marmit. On dit là, apré, vien étinn, la di. Lo fé étinn. La, la, alimé. Ben oui. Rapèl pa ? Ben, la dernié kou nou la ni, nou la ni fé pou Miss Eden. Ben la, lo fé té étinn. La, nou la réalimé. É mésyé la, la alimé. Lo fé, lo fé. bon, lé bon, lé bon. Ou koné, i sava pa shé moin avèk do fé, machin, i fo étinn apré, hein. Oui, ah, t'inquiète pas. Fo étinn, hein. Toujour, toujour. Sinon, kan bèt do fé apré, dan karo d'boi, té la, la, hein. Ah oui, bien sûr. Lé bon ? Non, mé apré, papa, sa téléfone amoin pou dir, mé na do fé dan mon basin, ou téléfone Jean-Claude. Voilà, lé bon. Voilà. Alor. Atann, ki avans, out kanar i avans, hein ? Ouais. Ben, lo kanar fine prèsk noir, non ? Oui, mé fine prèsk noir. Ouais. Hein ? Ou rajout plis de vin dedan, la, non ? Fini, hein ? Non. Spésial, hein ? Non, non. Mèm pa ? Mèm pa ? Non, mèm pa. Non, rajout pi. Hein ? Mèm pa, alor, hein ? La di mèm pa. Hein ? La di rajout pi de vin. I rajout pi lo vin ? Non, i rajout pi. Ah si, on rajoute encore un petit peu quand même. Non, la di rajout pi, la, fini, la. Si, si, Toto i gard amoin de loin, i fé amoin, si, si. Toto, rajout in ti pé. Fé rienk in grimas la. La di konmsa, i rajout pi dedan. Fini, i rajout pi. I rajout pi alor. Non, i rajout pi. Ben, fini. Fini. Voilà, fine koup marmit la, lé bon la. Ben voilà. Lé bon, Patrick ? Lé bon. Fini ? Prèsk. Prèsk ? Lé bon alor. Akoz ou manz out doi, ou manz... Mon boush, la, mon boush. Ben, akoz ou manz out zong, ou... Pardon ? Ou vé tay zong ? Ouais, non, mais là, je vais refaire mes ongles parce qu'ils sont en mode moche, là, c'est pas possible. Oh là là, la pauvre. La pauvre. Madame, ouais, tay zong, hein ? Pauvre petite. Non, lé bon, mon zong lé trè prop, m'inquiète pas. Ah bon, ben, akoz ou mèt dan la boush konmsa, lé pa bon, lé pa ijiénik. Non, j'ai pas mis dans la bouche, là, je l'ai mis près de ma lèvre pour refaire un petit peu mon rouge à lèvres, pour retracer un petit peu, là, parce que ça dépassait. Ah, d'accord, là. Voilà. Tu as mal vu. Ma mal vu. Visionne bien. Lé bon, lé bon, là, d'accord. Ou fé toultan konmsa ? Comment ? Ben, konm ou fé la. Mais surtout quand on est là, oui, bien sûr, lé naturèl, on dirait. Lé naturèl, ouais. Mi jur, bien fé, hein. Ben, mi fé konm ou. Ben, moin, mi fé pa, moin. Ah si, ou fé bien, ou. Si ou la mont amoin, ou lé mèt an la matièr. Lé bon, alor, et tu sais, moi, je suis l'élève et tu m'as... Ah, tu m'as bien appris, hein. Ah, voilà. Ah, tu es le master. Ah oui. Lé bon, alor, ok. Continue, hein. Merci, je vais continuer, bien sûr. Kosa la fé, ou di ou mèt piman dan salad konkonm ? Oui, ben, nou va mèt in ti barkèt a koté pou li. Ah, in ti barkèt a koté. Ouais. Lé bon, alé voir Coco, alor. Coco, la vi kosa banna i fé aou ? Mèt piman dedan la ? Non, ladan. Mé erèzman, la pri pitié de moin. La fine mèt in ti pé sur le koté, san piman. San piman. Parske Coco, sé san piman, zéro piman. Mé èl èm pa. Èl èm pa, èl èm pa. Èl siport pa. Voilà. Voilà. Hein ? Bon, anou sa mèt piman dan la, i paré, hein ? Oui, oui. Ah, anou sa mèt, hein ? La mi pou fé plézir, la, hein ? Gard, gard laba koman i pil piman ladan, hein ? I pil mèm la, hein ? Piman la. Lé paké, hein ? Koulèr pa, épi lé paké. Ouais, ouais. Kosa ou fé èk sa la ? Zot dé la, néna inn néna zoignon vèr, lot néna pèrsi, hein ? Voilà, la li lé vèr la, hein. Ben voilà. Patrick, kosa ou mèt ladan la ? Mèt in ti pé d'luil dan salad konkonm. Zoignon, de luil, hein, dan salad konkonm, hein. Oui, lé fé. É ou sa mèt piman dedan la, hein, parske la, dopi talèr la, ou pil mèm, ou la ? Oui, i ariv, i ariv. I ariv, i ariv. Ah oui, lé paké, gard. Ah, mi oi, mi oi, mi oi. Néna piman dedan la ? Ah, néna piman mèm. In pé d'sèl ladan ? Si, néna in pé d'sèl. In pé d'sèl osi. Ouais, ben oui. Hein ? Ouais, ah, kosa la fé ? Sa ramas. La, kan i ariv a la fin, konmsa, ou vien donn in koudmin, ou ? Hein, sé sa ? Hein ? J'ai ramassé les tomates. Sa, sé tomat an plis, hein ? É la, sa mélanz konmsa, la, alor. Gard sa, la kashèt dosou panoir. Ou la vi sa, la kashèt dosou ? Ah oui. Coco, regard, la kashèt, le piman dosou panoir. Hein. Sa, sété prèsk plin. Sé plin. Regard sak i rès. Eh ben oui, mi voi, mi voi. Gard sa, gard sa ankor. Benoît, sa sé Pierre rougay salad konkonm, sa, salad piman, hein. Salad piman, sa mèm. Salad piman, hein. Voilà. Ah, ouais, donk, lé non, kan i fé sur le feu oubien sur le kalou, hein. Zèt pa, non ? Zèt pa, hein. Romèt dedan, romèt dedan. In ti pé d'sèl. Mé Coco, donk, kosa ou mèt dedan la ? In ti pé d'zoignon, oui, in ti pé d'sèl, oui, é in ti pé d'vinèg. Voilà, sé tou. Sé tou. Sé tou. Moin noré mi sitron, sé pa vré, sitron. Sé in salad, alor ? Sé in salad, moin. Salad. Ouais. Alor ke laba, sé in rougay. Sé in salad de konkonm o piman. O piman. Voilà. Voilà. Sa i di amoin pa for, la. Lé pa for ? Sa i di amoin pa for, la, gard, gard. Lé for. Mank in pé. Mank in pé d'sèl. Non, mank in ti pé d'piman. In ti pé d'sèl, in ti pé d'piman. Non, lé bon, piman, lé bon. Piman lé bon, hein. Non, non, lo gou piman. Alor, ou di ? La piman, pa piman. Ah bon ? Ah, lé for, lé bon. Ah bon, alor, hein ? Ma lès sa pou Charline, hein ? Charline ? Ma lès sa pou Charline. Parce que je suis heureuse de manger de la salade. Je vais boire un peu d'eau, moi, hein. Le machin té pa parèy, lot, hein. Té pa parèy, na rien à voir. Le porc té dur. Na rien à voir. Mé oui, sé pa grav, ou manz pa de porc. Non, je mange pas de porc. Ah, ben, grav. Ti manine. Ti manine. Ti manine. Hein. Koman i di sa ? Ti manine. Kosa i vé dir sa ? Sé pa grav. Alor, ben, konbien d'tan ankor ? Konbien d'minit ankor, la ? Oh, 5. 5 minit ? Dakor. Sé pa 5 èr. Non, nou té prévi pou manz minui, mé nou manz 11 èr. Manz 11 èr. Alé, bon, ok. Nou atann. Nou gingn 1 èr d'tan. Hein ? La fine kui ? I mank 5 minit. 5 minit ? Ouais, 5 minit. Oui, sir. Ouais, ouais. Dé, troi, léstomak i kri, ben. Ah bon ? Ah oui. Alé, ouais, ouais. 5 minit, 5 minit, nou manz la, hein. Mé bon, alor, mé pas le mo, hein. Mé bon, pas le mo. Dan 5 minit. Ok. Mé bon. Mèt in 5 an plis, non ? Koi, 10 minit ? Ah, oui. Ben, kosa ou fé, ou kashèt dèrièr la ? Kosa i ariv ? Mi kashèt pou moin amenn lé bann kouvèr an plas. Ah bon ? Nou sa dékouvèr. Nou sa dékouvèr. Nou sa dékouvèr. Nou sa dékouvèr. Ah oui. Nou sa dékouvèr. Eh ben, Julie, ou fé koi, ou la ? Ben, moi, je vais mettre les verres pour boire de l'eau et autres à table. Voilà, voilà, voilà. C'est tout ça. Ou parl an lot, s'il te plaît. Ah, d'accord. Donc, ce sera des verres d'eau pour ce soir, d'accord, et des jolis verres assortis de préférence. Voilà, exactement. Voilà. Hein, alors, donc, le canard est cuit. Le canard est cuit, qui a été fait par Patrick, cela me semble, hein. Oui. Et Toto, lui, il nous a fait du coup un civet porc. Ouais, mais pas porc n'importe lequel, hein. Non, non, c'est vraiment un porc. Un porc noir, mais la peau blanc. Et c'est un porc de grande qualité, d'après ce que m'la compris. D'accord, d'accord. Hein, ouais, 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 ouais. Voilà. Parske néna in pé d'moun lé noir, apré néna shové blan. Ben. É néna in pé d'moun lé blan, apré néna shové noir. Ouais. Sa, sé in porc, li lé blan, mé son bann poil lé noir. C'est une spécialité. C'est une spécialité, c'est un peu comme Cruella d'enfer, quoi. Ouais, voilà, voilà, c'est charcuterie Minatchy à la Rivière des Pluies. À la Rivière des Pluies, la charcuterie Minatchy, qui est une très bonne charcuterie, je tiens à le dire, puisqu'on a quand même goûté la viande. Elle est tendre, elle est très bonne, et la chair, en fait, la chair même du cochon est très jolie. Bon, écoute un petit peu cher cette viande-là, mais disponible à la charcuterie Minatchy. Donc, si vous voulez essayer, c'est à la Rivière des Pluies. Donc, voilà. Voilà, lé bon, lé bon. Hein, en passant, sa pri in ti pé à Vierge Noire. Ah, toujours. La Vierge Noire, c'est vraiment un petit coin paradisiaque aussi que j'aime beaucoup et c'est un endroit qui gagne d'être connu aussi. Paradisiaque. Oui, tu sais pourquoi ? Parce que quand il y a personne, c'est un endroit où tu peux te poser calmement. Il y a un petit jardin, tu as un petit coin bien fleuri, la petite église, des gens à côté comme ça. C'est joli. Ah bon ? Ben, en famille, c'est bien de venir là quand même de temps en temps pour déposer un petit bouquet de fleurs, et cetera. Mais bon, pour la Vierge Noire. Pour la petite Vierge Noire. Et si l'histoire de la Vierge Noire, c'est lié aussi à l'esclave. Donc, si vous voulez, vous pouvez regarder aussi. Il y a un petit écriteau où on relate un petit peu l'histoire. Donc, c'est un petit esclave qui est venu se cacher pour justement éviter un petit peu les Blancs, les colons qui étaient à sa recherche. C'est à la Rivière des Pluies, à Saint-Denis, Sainte-Marie. Voilà. Et donc, on dit qu'elle a fait une pluie de bougainvilliers afin de cacher le petit esclave. Et il y avait aussi une eau qui coulait dans les parages avant. Et les gens prenaient cette eau-là pour pouvoir faire différents rituels, É ou koné, fo pa plant bougainvillier de kaz. Pourquoi ? La di, parske sinon, le madam èk le mésyé i batay toultan. Mais moi, j'aime bien, moi, le bougainvillier, je trouve que c'est joli et c'est pas pour autant qu'on se dispute, c'est pas vrai. Ah bon, c'est pas vrai, ça, alors ? C'est pas vrai. Mais bon, alors. Non. Hein, mais bon. Voilà. Ok. Mintnan, Pierre, i fo la kour laba. Hein. Bon, alé, alon, alon, alon. Kosa ou fé avèk sa, ou la ? Alé. Je prie. Ou koné ke banna i zoué avèk, dan la fèt, i zoué avèk sa. Hein ? Ah bon ? Ouais, i mèt in pion desou, apré i fé konmsa. Hein, i fé in vèr, dé vèr, troi vèr, machin chose et tout. Kat vèr. Ousa lé zafèr ? Ah la la, lo zafèr. Ah la, lo zafèr. Fé in ti bizou, banna la. Alors, bisous à Barat et à sa femme Sophie aussi, que j'embrasse fort, et puis à André, Michel. Sophie fête son anniversaire. Voilà, donc bon anniversaire pour demain à Sophie, et bisous aussi à Ariel et à Alain, et toute la petite bande, hein, gros bisous à zot tout. Lé bon. Calix aussi, Francis, Toto, Bernard, toute la petite bande, quoi. D'accord. Voilà. La bande à Kanal Austral. La bande à Kanal. Allez, allons, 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 allons. Allez, allez, allez. Eh ben, kosa ou fé la, toi ? Mé nou atann azot parske... Juste là. Voilà. Eh, distanciation. Distanciation, le covid, attention, maman, à ne pas faire chez vous, hein. Ah, d'accord, bon. Je vais dire comme ça. Faites pas ce que je fais, hein, mais laisse-moi faire ce que je veux. Mais voilà, exactement. C'est ça, hein ? C'est Julie. C'est Julie. Voilà. C'est Julie. Allez, bon, alors. Mais on fait encore vèr konmsa ou non ? Sa va èt trap vèr. Sa va èt trap vèr ? Trap vèr, donk, ouais, pran dé ti vèr, hein. Eh bon, pran dé ti vèr, alor. Hein ? Mé moin, pa shoizi, hein. Sé pa, ou pé boir dolo avèk sa, non ? Non, mé boir dolo avèk sa, hein. Oui, bien sûr, vèr a o. Voilà. On fait les deux. Voilà. Vèr a o. Hein ? Vous connaissez vèr a vin, vèr a punch. On fait qu'un verre. Alon, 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 nou sava manzé. Allez. Allez, bon appétit. Bon appétit. Eh, montre-moi comment tu fais, toi. Comment tu fais ? Hein ? Comment tu as fait ça ? On fait comme ce matin quand tu as dit avec Toto, là. Comment ? Bien, fais un gros bisou à Tu fais un bisou Kanal Austral ? Oui. Ah, chouette. Allez, bon appétit. Ah oui, les légumes. Merci. Eh, ou la di piman la, atansion, hein. Hein ? I arash, hein. Ben, moin, sé madam piman. Ah ouais, madam, i arash. Ah oui. Mé bon, la, ok. Ah, moin, kan lé sikré, mi èm pa, moin. Hein ? Ah oui, èm bien kan lé for. Ah, voilà. Hein ? Ah, mi voi sa, mi voi sa, hein. Mé bon. Alors, ici, c'est canard. Bon, gout in pé tout, hein, bon manzé, mé bon. Ah non, mé an tou ka, i san bon. An tou ka, i san bon. Hein. An plis ke son noir, bah oui, le voilà. Goûter. Ah, ouh, hein. Mais bien sûr que le beau gosse, c'est pas bien taillé, tout ça. Bien sûr. Ankor, alor, nou pas a tab. Bah, alon pas a tab. Nou pas a tab. Allez, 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 bah, la, fo komansé, é tonm bien, banna, sé tout bos. Bien profit de ton business. Sé bon. Ok. Lé bon, François, désid sèrv aou ? Moin la désid sèrv amoin. Lé bon. Mé ma oir si sat banna i di lé vré. Ouais. Banna i di lé bon. Ouais. Donk, eh ben, nou sa vérifié ke lé bon. Ben, lé bon. Voilà. Dakor. Ah bon ? Ah bon. Ah bon. Ah bon. Alor, piman lé for, hein ? Mé mèt lé pa tro for. Lé pa tro for ? Sé pa Charline la fé. Sé pa Charline la fé. Si sé Charline la fé la, ouais, la, piman lé for. Ouais. La, sa va. Pa sa sheviy. Sa va. Sa ariv pa a sa sheviy. Ah, dakor, alor, lé bon. Bon, ben, ok, alor, ben, Julie, lé bon, nou artrouv alor. Ah bah oui, avec plaisir, hein. Avec plaisir. La prochaine fois ? Ouais. Bonsoir. Bah, nou artrouv alor. Ah. À bientôt. À très bientôt. À très bientôt. À très bientôt. Lé bon, alor. En tout cas, ce soir, tout est bon, hein. Tout est bon. Ah, vraiment, tout est bon. Lé bon. Ok, allez, à bientôt.